Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom me niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus. Nyob li hmo no kuv yuav npaj tau ib txoj me sab sij huam dab neeg yuav rov qab los hais pub rau peb ib tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws tau mloog dua. Txawm hais tias yuav hais zoo li cas los thov peb sawv daws txhua leej txhua tus mloog thaum pib mus kom txog thaum xaus seb txoj me sab sij huam dab neeg no ho yuav txaus tu siab npaum li cas. Thaum ub ces muaj ib lub zos hu ua zos Roob Tauj no nyob rau ib koog zoov dub lauj, kuj muaj tsis coob li ntawm 28 ntawd xwb. Muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug nyob rau hauv. Tus hluas nkauj lub npe hu ua Ntxawm no, ho tus hluas nraug npe hu ua Tooj no. Nkawd kuj ua nkauj ua nraug los tau ntau ntau lub xyoo lawm thiab lauj. Nkawd yeej npaj siab tias yuav sib yuav lawm thiab. Nyob muaj ib hnub ces tus hluas nraug tseem mus coj tus hluas nkauj los nrog tus hluas nraug nyob ua neej lauj. Coj los ua neej ces nyob tau ntawm ib lub xyoo ntawd xwb tsis muaj me nyuam li lauj. Ces thiaj mus thov luag tej ua ua neeb saib ces ua cas tau los tau li ob lub xyoo ntawd xwb kuj muaj ib tug tub lawm no na. Dhau li ntawd los mus thaum tus tub muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 5 xyoos ntawd xwb, ces nkawd kuj sib yuav tau li ntawm 10 lub xyoo ntawd lawm thiab. Ces nyob nyob muaj ib zaug ces leej niam mob mob lauj, leej niam mob mob tas zog ces xyov yog ua cas thiab ces leej niam cia tau tag sim neej lawm no na. Leej niam cia tau tag sim neej lawm lauj, ces lawv cia muab ua dab ua qhua tsuag tsuag, lawv muab coj mus zais no na. Lawv muab coj mus zais kiag ces cov leej txiv nco nco leej niam thiab lauj. Ho leej niam los yeej lam tuag xwb, yeej tseem nco nco tus me tub tas zog li no na. Ces thawj tag kis ces leej txiv xa tshais mus rau leej niam noj, kuj tsis ua cas thiab. Ces tag kis tom qab ntawd leej txiv rov qab xa tshais mus rau leej niam noj los kuj tsis ua cas thiab. Txog tau peb tag kis puv peb tag kis lauj, ces leej txiv tsis xa lawm. Ces ua cas nyob tau ob peb hnub tom qab, leej niam tseem los ua npau suav rau leej txiv hais tias, Koj txiv, kuv tshaib plab tas zog li os, nej tsis xa mov tuaj rau kuv noj kuv tshaib plab no na. Leej niam tseem los ua npau suav ntawd rau leej txiv ces leej txiv tsim dheev los na, ib tag hmo tsaus tsaus ntuj tas zog, nyob rau zoov qaim hli nrig xwb. Ces leej txiv kho siab ces leej txiv quaj quaj tas zog lauj. Ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub leej txiv nkawd mus tom teb los txog tsev kuj tsis ua cas thiab. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces leej txiv mus tom teb ces tau tso tus me nyuam nyob no na, tso tus me nyuam nyob ces ua cas txhua hmo mas leej txiv los txog mas tus me nyuam quaj quaj tas zog, cas muaj ib hmo ntawd ces los txog tus me nyuam tsis quaj lawm no na. Ces los txog ces tus txiv tseem nug tus me tub tias, Me tub, hnub no koj nyob es koj puas tshaib plab no? Ces tus tub tseem tias, Txiv, hnub no kuv nyob es kuv tsis tshaib os, vim tias kuv me twb los ua mov kuv noj lawm no na. Ub, tus me tub hais ntawd ces leej txiv ntshai no na, txhais tias ntshe dag xwb no. Ces ua cas pheej los ua li ntawd tas li rau tus me nyuam noj no na. Pheej los pheej los tas li lauj, tab sis mas nkawd muaj ib tug aub thiab no, muaj ib tug txiv aub dub, kuj zov, kuj muab khi nraum zoov no na. Ces kuj tsis ua cas thiab, ua cas muaj ib hmo ces nkawd pw tsuas cas aub tom tom tas zog lauj. Ces ua cas hnov los qhib lub qhov rooj ntag no na. Hnov los qhib lub qhov rooj nrov qev no ces ua cas hnov los kiag hauv tsev no ntag. Ces pom leej txiv yeej tsis pom, tsaus ntuj tsis pom, hnov lub qhov rooj qhib qhib ntawd ces ua cas hnov lauj kaub tais diav nrov nrov no na. Ces leej txiv ntshai ces leej txiv tsis sawv lauj, leej txiv noog twj ywm xwb. Ua cas tag kis leej txiv sawv los txog lub qhov rooj, ho rov muab kaw zoo rau lawm. Saib na ua cas leej niam twb los hais mov noj, tshaib plab ces leej niam twb los hais mov noj tag lawm. Ces leej txiv ntshai tas zog lauj. Ces muaj ib hnub ob txiv tub ntawd tseem mus ua teb lawm no na. Tseem mus ua teb lawm ces ua cas leej niam los no ntag. Leej niam los ces leej niam los tau los nyob rau tsev ces leej niam tseem txaj txaj muag no na. Ces yuav tsaus ntuj lauj, tus txiv nkawd los tom teb los lauj. Ces leej niam tseem tau mus nkaum rau tim qab qhov rooj no na, muab qhov rooj kaw ces muab tim qab qhov rooj no na. Ces tus aub dub mas npaj ntawd mas nkawd coj mus teb lawm no, tus txiv aub na. Nkawd tau coj mus teb lawm ces ua cas nkawd los txog lawm, nkawd los no na, los txog ntua tsev xwb ces tus aub pheej nyooj nyooj ne, nyooj ntsia tim qab qhov rooj ne. Thaum nkawd los txog tsev twb yuav tsaus ntuj lawm thiab no na, twb zoo kab teeb lawm thiab no. Ces nkawd los rau taws ciaj ces ua cas pom tus aub dub nyooj nyooj ne tim qab qhov rooj no ces leej txiv rov hais rau tus me tub tias, Me tub, koj sim mus saib tim qab rooj saib ua cas hmo no tus aub dub nyooj luaj li os no. Me tub mus xauj ces, Ub, txiv, niam sab no na. Tus me tub tseem hais ntawd rau leej txiv ces leej txiv tias, Me tub, txhob dag koj mas. Ces tus me tub kuj tias, Txiv, tiag tiag os, no yog kuv niam os no na. Ces ua cas leej txiv mus saib kiag na, ub, yog leej niam tiag tiag lauj. Leej niam twb tsis paub hais lus lawm. Muab leej niam coj los zaum ntawm qhov cub ces ua cas coj los zaum ho paub zaum thiab. Hais mog, ces leej txiv thiaj ua hmo tsuag tsuag tag nrho no na. Coj kiag leej niam mus zaum tom rooj no ntag, hais mov rau noj los cas ho paub noj mov thiab, tab sis mas cas ho tsis paub hais lus xwb no na. Ces noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces leej txiv mus kho chaw kiag no na, mus kho chaw pw kiag ces, ub, niag nyob pem hav zoov xwb ces niag hav zoov tom tom ho tsis tau zoo pw li lauj. Ces yeej tsis tsaug zog li no na. Ces ua hmo ntawd los txog tsev ces zoo pw los na. Ces pw looj lom cuag tuag yeej tsis hnov li lauj. Ces kaj ntug los tsis sawv li no na. Ces leej txiv sawv los ces leej txiv thiaj li mus hais cov kwv tij sawv daws tuaj no na. Thiaj mus hais cov kwv tij sawv daws tuaj ces hais tias nws tus poj niam rov qab los lawm no na. Ces sawv daws kuj tuaj ces mam tuaj tsa leej niam no na, saib ces ub, yog Ntxawm tiag lauj. Ntxawm rov qab sawv los tiag lauj. Ces lawv cov kwv tij thiaj sib tham tias yuav ua li cas no ces muaj ib tug txiv ntxawm los yog tus txiv hlob ob tug nkawd kuj tias muab coj mus tso quav nyuj seb puas txawj lus no na. Ces thiaj coj tus ntxawm no coj mus tso quav nyuj, coj tso rau peb tag kis, tag kis thib ib ces pom dawb zog, tag kis thib ob ces pom dawb zog no na, ces tag kis thib peb ces tseem dawb dawb ces hais lus ho txawj hais lus, rov qab txawj hais lus thiab no na. Ces tus ntxawm no mam qhia hais tias twb yog poj ntxoog los coj nws, poj ntxoog los coj nws mus tab sis mas nws tsis xav mus ces nws thiaj tsis mus es nws thiaj rov qab los no na. Ces txoj sab sij huam dab neeg no nws kuj los xaus li no lawm xwb. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nrog kuv koom mloog txoj dab neeg no.